Хьаькъало хьалоацар АллахӀ хьалхале йоацаш волаш, чаккхале йоацаш волаш, АллахӀ вола а волаш, деррига хӀама ховш волаш, деррига хӀама гуш волаш, деррига хӀама хозаш волаш, шийна лайнар хьаде низ кхоачаш волаш, цунна лайнар мара хьадеш воацаш вола Даьла АллахӀ хилар. Кхоллама тара оалаш. ХӀана кхоллама из тара мел волаш йолча заман чухь Ӏокхеттача хӀаман тара хила ма везий из? Ӏокхеттача хӀаман тара долаш вола саг расстояние йолаш, начало, конец йолаш ма вий, ва? Вот цу хӀаманах хьаха дезар ваххабисташца Даьла кхоллама тара вац. Хьажал, тахан ваххабисташ яхаш бола нах бий, тахан Даьла лаьтта латташ бола. Хьалха яха тоаба шоана еза ма еза, тахан Даьла лаьтта латташ ваххабисташ яхаш тоабашта юкъе тоаба, цар йоах, царний вайний юкъе разногласи яц шоана, укхаза да таьзет дуаш дола сахи, укхаза деш дола чехка зикари, укхаза Ӏа жамаӀатца оалаш дола зикари, Ӏа укхаза деш дола делкъа ламази, Ӏа кулгаш ийдойи, ийдаци, Ӏа гвазик тулийи, уж яц шоана царний вайний юкъе разногласеш. Уж-м да наха юкъе тоабаш хьаяха безам болча наьха цхьацца козараш мара яц. Хьал царний вайний юкъе разногласи я, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш хинна вай ях, оаха цаӀ веш вола Даьла ях вай, АллахӀ ва. Цар а йоах, оаха цаӀ веш вола Даьла АллахӀ ва. Вай ях, хьалхале а йоацаш ва из, чаккхале а йоацаш ва из. Цар йоах, хьалхале а йоацаш ва, чаккхале а йоацаш ва. Вай ях, деррига хозаш ва, деррига гуш ва, деррига ховш ва. Цар а йоах, деррига хозаш ва, деррига гуш ва, деррига ховш ва. Вай ях, шийна лайнар хьадергдолаш ва, цар а йоах, шийна лайнар хьаде низ кхоачаш ва, цар а йоах, цунна цунах цхьаькха а вац. Цар а вац йоах, вай ях, кхоллама тара вац, цар йоах, ва. Хьал цигача къаьстар ва. Оаха цаӀ веш вола Даьла йоах цар, лакхе вар. ВорхӀлагӀча сигален лакхе курс да, курса лакхе Ӏарш да, Ӏарша тӀа вагӀа из. Из дегӀ долаш ва, форма мишта я вайна ца хой. Цун кулгаш да, форма мишта я ца хой. Цун бат я, форма мишта я ца хой. Цун бӀаргаш да, форма мишта я ца хой. Цун лергаш да, форма мишта я ца хой. Цун къамаьл бага гӀолла да, оазе алапи долаш да къамаьл. Оаз вай хьакхеташ йола хӀама, наьха керахьара хьалйоагӀаш йола, кхолламе керахьара хьалйоагӀаш йола. Вай ях, из мел долаш дола хӀамаш АллахӀа да. АллахӀ деррига хозаш ва, деррига гуш ва, деррига ховш ва. А хозаш ва яхар лергдоал яхилга дац. ХӀама бӀаргагуш ва яхар бӀаргабоал яхилга дац. Ӏа къамаьл деш ва яхар мотт боал, алапаш да яхилга дац. Ӏа дагахь дувцачох оал къамаьл, каламу нафс. Цудухьа АллахӀа къамаьл дувц. АллахӀ деррига ховш, гуш, хозаш ва, ну, кхоллама тара вац, цхьаккха маьже яц. Лакхе, лохе яхаш йола оагӀув АллахӀа соцае йиш йолаш вац. ХӀана? Къуръано ше хьайоах Дала: «ليس كمثله شيء». АллахӀа тара цхьа хӀама дац, АллахӀ цхьаккха хӀаман тара вац. «ولم يكن له كفوا أحد», АллахӀа тара хӀама дац. «هل تعلم له سميا؟» АллахӀа тара цхьа хӀама дац. «إني لا أحب الآفلين». Доазув долаш, кувсалуш дола хӀама Даьла вац. Вот из диъ аято Ӏооттадаьд из. Хьал цигача шоана вайний ваххабисташта юкъе разногласи. Вай ла илахӀа иллаллахӀ аьнна кӀезига хьалхьокхаш хӀама вай фу ях, АллахӀ цаӀ мара вац. Цар фу йоах, лакхе ваха. Иштта хьокхаш пӀелгаш да хьона, разница я хьона цу хьалхьокхаш пӀелгий. Вай ях ла илахӀа иллаллахӀ, Аллаху акбар, АллахӀ цаӀ ва, цар йоах Аллаху акбар, лакхе Ӏарша тӀа Ӏохайна вагӀа тха Даьла. Ховш хилча. Тахан даьржад шоана, шоай дезал лорабелаш дукха дац. Шоай меттиг лораелаш. ДӀа зикар де мегий, зикар де мегаций, чехка зикар оал-кх вай цох. ЧӀоагӀа жамаӀат зикар ала йиш йий, ала йиш яций, сулхьаш даха йиш йий, даха йиш яций, рузба деш делкъа ламаз дергдий, дергдеций. Уж хӀамаш-м второстепенно оал-кх вай цох, шоллагӀа доагӀаш дола хаттараш да, саг бусалба веш, кераста веш доацаш, мегий, мегаций яхаш дола хаттар мара доацаш, мегац аьннар гӀалат вале а, бусалба дина чура аравоалаш воацаш, бусалба наха а волаш, кхыметтел мег яхар гӀалат ваьлча, бусалба дина хӀама тӀакхелла а воацаш, бусалба дина чу а волаш, шоллагӀа хаттараш да уж. Хьалхардараш да цар бусалба дина хӀама тӀакхелла. Цудухьа эггара боккхагӀа долаш дола новшество леладеш бола нах тахан Даьла лаьтта ваххабисташ ба уж. Царел боккхагӀа новшество леладеш укх Даьла лаьтта саг вац, хьа, из да шоана цар новшество. АллахӀ цаӀ вара, бусалба дина бохамаш латташ дола. Цудухьа цу мо хӀамаш царна моттиг ма йий. Вот из да шоана из Дала яхар тхьовра, ва нах, ва иман дилла нах, шоаш а, шоай цӀен нах а жожагӀатена лорабе, ваххабисташ ма хилийталаш, йоах Дала. Эггара йоккхагӀа йолаш йола новшество леладеш йола тоаба тахан Даьла лаьтта багӀачарна юкъера шиӀиташ а, ваххабисташ а ба шоана. Параллельно царна хьаэтта хьабоагӀаш хьабашиташ яхараш ба шоана. Суфисташ оалий вай, ахӀлу тасаввуф, тӀарикъатах бохкаш бола нах, ваххабизм часть, из новшество часть яц шоана суфизм. Суфизм Даьла Элчано хьийха болаш бола наькъашта юкъера никъ ба. Ихьсан яхаш бола дарж ба из. Цу пайхамара наькъацеи овлияй наькъа тӀа хьавоагӀаш вар тӀарикъатах валац, цар наькъа тӀара дӀаваьннар тӀарикъатах валац. Цудухьа суфизм яхаш новшество, термин яц шоана. Цун хьатӀа гӀерт из. МалагӀча хӀаманца да вай цар разногласи? Дац цар деш дола ламазаца дац, цар кхоабаш дола мархаца дац, цар деш дола дохкар эцарца дац. Да шин хӀаманца. Цхьа хӀама, уж Даьлах харцахьа тешари, АллахӀа кхоллама тара веш цар харцахьа деш дола куцаши, из керастал ма дий. Из керастал да. АллахӀа кхоллама тара ваь саг кафир ва. Ну, ла илахӀа иллаллахӀ мел яхар куфр, кафир ва алац вай. ШоллагӀа, бусалба дингахьа доацар цар дувца, дувцаш дар дац яхар а. Вот цу шин хӀамангахьа мара разногласи яц шоана вай ваххабисташца. Цудухьа ваххабизм эггара йоккха йола новшество тоаба шоана Даьла лаьтта кховча хилалаш, цох шоай дезал лорабелаш, цун параллельно хьайоагӀаш шиизм я шоана, дукха дахаш шоай берал лорабелаш. Тахан Ингушети чуяьннай шоана, ваххабизм чуяьннай шоана, шиизм чуяьннай шоана. Даллахьа, укхаза бан бац ваххабисташ яхаш цхьа молла латт, Элтаркий тӀа латт. А мича бахаб уж? Лечкъарга ловза бахаб уж? Даьла ловза бакъ. Ваххабизм яхар ай хьалха аьннача тайпара Ӏоттар яц. Ваххабизм яхар даь-нана балар дац. Ваххабизм яхар терроризм яхар дац. Террорист моллагӀа вар хила йиш я, хайра вай. Ваххабизм яхар фу яхар да? Даьла цаӀ варгахьа, АллахӀ кхоллама тара веш, бусалба наха керастал тӀадехкаш, бусалба наха юкъе ши тоаба йоахаш, дуккха бусалба наха юкъе латташ дола суннат дола хӀамаш хьарам да, бидӀат да яхаш, де бокъо йоацаш дола хӀамаш суннат да яхаш латташ йола бидӀат ахӀлой тоаба. Ну, царна юкъера дуккха нах вайцига из йовза ца йовзаш, из бокъонца цӀена никъ ба мотташ бохк, царна цхьацца бехказло хургья, ну, лидераш бехказло хургьяц. Цу хӀаманах шоай цӀена нах лорабе. ШоллагӀа, Къуръан чу Дала вайга амар деш наькъа тӀа йоах: «يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا». Ва нах, йоах Дала, ва иман дилла нах, Даьла хьехаве. Хьал, Даьлах тийша а тийша, жожагӀатенах хаьтта хьарам долча хӀамах хьай дезал лорабе, цул тӀехьагӀа Даьла хьехавар доккха долча Ӏа хьаде хӀамаш тӀакхера хӀама дац, хӀана аьлча Къуръан чу Дала йоах: «ولذكر الله أكبر», Даьла хьоахавар доккха цхьа хӀама дац. Ӏуйранашкахьеи сайранашкахьеи Даьла хьехаве, Ӏуйранашкахьеи сайранашкахьеи Даьла хьехаве, хьо Ӏуйкъе ламаза хьо хьагӀаттачул тӀехьагӀа. Ламаз де даккха аз нийят долаш. Ӏа дӀа мел боаккхаш бола ког Ӏибадаташ ба хьа. Ӏа хьатӀадувха барзкъа Ӏибадат да хьа, Ӏа хьатӀадувха маьчий Ӏибадат да хьа, Ӏа ламаз ийцача Ӏа мел даь дола къиношта АллахӀа гешт ду хьона, наӀетта Ӏа ши ракаӀат суннат ламаз даьчул тӀехьагӀа АллахӀа Далла Ӏибадат деш бола дика лаьш яхачунца юкъе дӀаязву хьо, циггача Ӏа дийхача дуӀан Дала жоп лу хьона. Цул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаза хьо чувоагӀаш хана шайтӀа гаьна даьнна долаш, Даьла къахетам гарга болаш, Даьла беркат гарга гӀерта долаш, Ӏуйра ламаза чувоагӀа хьо, Ӏуйра ламаз Дала къоабал ду хьа. Цул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа салам деннача метташкара меттахьа цӀа оалаш, иттаза Ӏа оале, йоах пайхамара: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير». Иттаза Ӏа оале, Дала 10 дика дӀаяздаьд хьона, Дала 10 къинах гешт даьд хьона, Дала ялсмален чу 10 даржа лакхвоаккхаргва хьо. Дала 10 хьашт кхоачашдергда хьа. Дала ИсмаӀал-пайхамара тӀехьенах виъ лай мукъа витача сага луш бола маьл лургба хьона, сайренга кхаччалца шайтӀеи, шайтӀеи зуламагӀи, шайтӀеи, жинеи зуламагӀи, молха жарагӀи, массадолча молча хӀамах АллахӀа лоравергва хьо, хьол дикагӀа волаш вола къонах маьхьшаре воагӀаргвац хьона, хьо из постоянно яхаш хуле, Ӏа чул дукхагӀа яхар мара. 100 яхар кхы а дикагӀа ва, 200 яхар кхы а дикагӀа ва, 1000 яхар кхы а дикагӀа ва, иттаза ала, иштта да хьа маьркӀажа ламаза, иштта да хьа малхбуза ламаза, из иттаза, иттаза алар. Из чӀоагӀа деза Ӏибадаташ дикагӀа Ӏибадат да. Иштта цу хӀамашца царна сутара хила. لا إله إلا الله дукха яха. لا إله إلا الله дукха яха. ХӀана аьлча لا إله إلا الله дезагӀа долаш дош сога багардаьд. Сога багардаьд.